Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hnub no kuv yuav coj nej los mus kawm ib vib thim uas peb yuav mus pha dib thiab pha taub, hais tias peb yuav pha li cas thiaj yuav tau noj. Tsis tas hais tias koj yuav cog rau pem liaj pem teb los yog koj tos txog lub caij ua liaj ua teb es koj coj mus cog pem liaj pem teb no thiaj li yuav tau noj. Txawm koj nyob nram vaj nram tsev xwb los koj muaj peev xwm cog tau noj thiab nws muaj vib thim tias koj ua kom nws txi ncw thiab kom nws zoo. Tsis tas hais tias yog lub caij nyoog twg nyob rau nram tsev koj cog tsuav yog nws nthaw kaus tuaj xwb ces koj mam ywg dej rau, ces nws yeej zoo tag li na. Tsis tas tias koj yuav tos txog lub caij ntuj nag koj mam cog thiaj tau noj na. Ces kuv yuav coj koj mus saib tias vib thim cog cog li cas tuaj mus na. Vib thim pib cog ces cog li no xwb yom, koj muab ob lub noob coj los cog, ob lub noob dib los yog ob lub noob taub coj los cog ua ke rau ib lub kaum poom li no. Ces kom nws nthaw kaus ntev li pab mam ib dos no ces koj muab ib tsob txiav ntawm ib nta no, ces koj ho muab tsob tom no thais hauv nruab nrab, ces koj muab ob tsob no coj los sib ntsaws ua ke, ces koj muab ntaub yas coj los pha li no na, coj los pha li no cia li 10 tawm hnub, ces koj mam li muab daws tias kom nws sib tiv, koj mam muab daws tsis hais taub tsis hais dib li na, tsob no tsob taub. Ces kuv coj nej mus saib tsob dib thiab yom. Tsob no yog tsob dib, dib thiab taub los nws yeej pha ib yam nkaus li na. Nws yeej muab pha, cog noob ua ke thiab kom nws loj li no es koj mam muab txiav muab pha ua ke li no, muab ntaub qhwv li no cia li 10 tawm hnub kom nws sib tiv. Ces koj mam li muab nws daws ces koj mam coj mus cog hauv av. Ces kuv coj nej mus saib vib thim tias thaum twg muab cog hauv av es nws txi ncw npaum li cas no na. Xws li tsob ntawm no ces yog twb tsob uas twb muab cog es nws twb loj loj thiab twb txi txi na. Nws yuav txi ncw npaum li no, cov paj yuav txi ncw npaum no thiab ib lub tas no nws muaj peev xwm txi tau ob lub txiv ua ke na. Nws cov tas no ces yeej txi txhua lub tas li, tsis muaj ib lub tias yuav tsis txi li. Txawm tias tej lub nws tsis txi ua ob lub txiv ua ke los nws yeej txi ua ib lub, nws yeej tsis muaj ib lub tas tias yuav tsis txi na. Nws txi txhua lub tas li. Nej twb pom hais tias txhua lub tas no nws yeej ib lub tas ib lub txiv li na. Thiab txoj kav hmab nws yuav loj thiab pham li no na, thiab nws yuav txi tau tuab ntws xwb, cov txiv mas txi tau ncw tshaj plaws li na. Cov txiv mas txi tau zoo nkauj thiab txi tau ncw li no, ces koj yuav tau rau cov nraag kom loj thiaj li yuav haj cov txiv no na. Lub hauv paus uas kuv pha ces zoo no, nws zoo li no na, qhov ua nraaj hauv no ces yog qhov thaum ntawd muab pha es coj los cog av no na. Txi ncw kawg kiag, nws nco ceg ua ob peb ceg li na. Ib lub tas no nws muaj peev xwm txi tau ob lub txiv ua ke li no thiab os. Ces hnub no kuv qhia nej li no xwb es muaj dab tsi no los peb mam ho sib qhia rau lwm daim video.